Doğa seni çağırıyor. Şehir hayatından uzaklaşmak, doğayla baş başa kalmak ister misin? O zaman doğru yerdesin. Gezenti Gezgin, seni en güzel doğa rotalarına, eşsiz kamp alanlarına ve keşfedilmemiş koylara götürüyor. Çadır kampından karavan maceralarına, göl kenarında huzurlu anlardan dağların zirvesine, kaplıcalarda yenileniyor, deniz ve göletlerde serinliyoruz. Her yolculuk, yeni bir keşif. Doğa tutkunları için ipuçları, en iyi kamp alanları ve unutulmaz manzaralar burada. Sen de doğayı keşfetmeye hazır mısın? Gezenti Gezgin'e abone ol ve maceraya katıl.